Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini July thla ni 14 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Ralhrang pawl Kali ihsin Chin ramkulh ih an soh thu. July thla ni 13 zinglam ah ralhrang mawtaw 11 cu Kalaymyo ihsin Chin ramkulh ah an so tiah theih a si. Zing nazi 8 hrawngin ralhrang pawl mawtaw te paruk in an so. Nazi 9 hrawngah ralhrang mawtaw panga an so sal. Kalay University kiangah ralhrang pawl in mipi vak sukso an cek tiah theih a si. Kalaymyo veng sung hmun dangdang ah ralhrang pawl in nitin deuhthaw in mipi vak sukso an cek tiah tualsungmi pawl in an sim. A hlan ahcun lamzinpi deuh le mipi feh sukso tamnak lamzin ah an cek. Tamu fehnak lamzin, GTI fehnak lamzin, nitlaknak lamah Nipiraw veng pialnak le Varpi lamah an cek. Tu cu veng sung hmun dangdang khalah an lut ih mi an cek ṭheu tiah tualsungmi pawl ih simmi ihsin theih a si. Kalaymyo thlanglam ah kah awknak a sosang, mipi kilhimtu mi pahnih an nunnak an liam thu. Kalaymyo thlanglam ah kah awknak a sosang. July thla ni 11 ihsin ni 13 tiang ni thum sung nasa zetin an kap aw. Kah awknak ah mipi kilhimtu mi pahnih in ram le miphun hrangah an nunnak an liam. Ralhrang lam ihsin mi 21 an thi ih hriamtuar an tam tiah theih a si. Vakok CNDF cun kan ralkap mi ralṭha, ram le miphun hrangih nunnak hlantu pawl hrangah thisen leiba kan rulsak tiah an tarlang a si. Kalaymyo thlanglam ah ralhrang pawl in operation an nei ih mipi kilhimtu ṭangtlang CDF KKG, CNDF, PDF Kalay, RKDF, Pakapha thawn July thla ni 11 ihsin an kap awk thu CDF KKG ih tarlangmi ihsin theih a si. July thla ni 8 ah ralhrang 160 hrawng cu Hantawari ihsin Kalay lamah operation nei dingin ke in an feh. July thla ni 11 sun nazi 12 hrawngah Hakha Lei khua kiangah mipi kilhimtu pawl in an rak kap. Nazi 1 sung nasa zet ih an kah awknak ah Vakok CNDF ihsin Salai Lalbiaksan kum 37 in ram le miphun hrangah a nunnak a liam. RKDF ihsin mi pakhat in na zetin hriam a tuar. Ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar ziangzat an um ti theihfiang a si lo, tiah Vakok CNDF in a tarlang a si. Hakha Lei phungki tlawng ah ralhrang pawl zan khat an riak ih July thla ni 12 zinglam ah Sita khua lam ah an feh. Mipi kilhimtu pawl in an rak bawh sal ih Sita khua ih thlanglam ah an kap aw sal. Thi le hriamtuar um loin mipi kilhimtu pawl dung an sip tiah theih a si. July thla ni 13 ah Ṭhociang khua le Tayagong khua karlak ih kah awknak ah PDF Kalay Battalion pahnihnak ih Sam Meng Ngui kum 24 cu ralhmai nawrnak ah ram le miphun hrangah a nunnak a liam tiah PDF Kalay Battalion pahnih in a tarlang. Zing nazi 8 le minit 59 ihsin sun nazi 1 tiang nazi 4 sung kah awknak ah ralhrang mi paruk an thi. Bom puahmi ruangah ralhrang mi 15 an thi ih hriamtuar an tam. CNDF lam ihsin mi pakhat besia tuk loin hriam a tuar tiah Vakok CNDF ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in tualsungmi nunau pakhat an kap ngah tiah Vakok CNDF in a tarlang a si. Kanpalet peng ih kah awknak ah ralhrang mi pahnih an thi thu. Chin ramkulh Kanpalet peng ih fimzirnak zung le suakthuan tlawng ih ralhrang bukhuar pawl cu July thla ni 12 ah CDF Kanpalet in an va kap ih ralhrang mi pahnih an thi tiah CDF Kanpalet in an tarlang. Zinglam nazi 11 in sunhnu nazi 2 tiang hmun hnih ah CDF pawl in an va kap. Thi le hriamtuar um loin mipi kilhimtu pawl dung an sip sal tiah theih a si. July thla ni 11 khalah Kanpalet GAD zung ih ralhrang bukhuar pawl cu sun nazi 12 ihsin simlam nazi 3 tiang CDF Kanpalet in an va kap. Khuasung ih kaungnak ruangah Kanpalet khuasung ih tualsungmi pawl cu hmun dangah an tlan, tiah theih a si. Rakhine tiva kap ah torpedo bom puak lomi an ser thu thannak kan nei ding. Rakhine ramkulh Maung Cun nitlaknak lam ih um Mengmacwe khua ih tiva kiangah torpedo bom pakhat cu July thla ni 13 zingah an hmuh thu theih a si. Torpedo bom cu a sau lam pi 9, a tum lam pi 3 hrawng a si. Tualsungmi hrangah a ṭihnun ding ruangah ralhrang pawl thuhla kan theihter. Palik le ralhrang pawl an ra thleng ih ṭihphan ding a um lo, zirnak hrangih an hmanmi a si, tiin an sim. Simlam ahcun hmun dang ih lak dan ding an zuam rero, tiah tualsungmi pakhat in a sim thu RFA in a tarlang a si. July thla ni 1 ihsin ni 5 tiang Rakhine tiva kap ah ralhrang pawl in tilam raldo dan an zir ih, yingok timbaw pahnih, raldonak lawng le helicopter pawl an hmang. Yingok timbaw kilhimnak hrang telin an kah tam bikmi cu torpedo a si ih, ralthuam tum pawl khal an kap thu ralhrang thuthang in a tarlang a si. Cuti vek ih raldo dan an zir hnuah atu vekin Maung tiva kap ah an hmuhmi a si. Lawng le helicopter hmangin an kahmi pawl cu India ram ih tuahmi dollar million 38 man hrawng a si. Torpedo bom kahnak hi ralhrang pawl in lei dingin 2017 ah India thawn lungkim tlangnak an rak tuah. 2019 ah torpedo hi Myanmar ram ah a thleng, tiah Ayeyarwady in a tarlang a si. Ralhrang thuneihnak thla 16 sungah bom puak ruangah tualsungmi 119 an thi thu. Ralhrang in thuneihnak an lak 2021 February thla ni 1 ihsin 2022 May thla tiang thla 16 sungah puakkuaimi vei 244 a um ih, bom puak le ralhrang pawl in ralthuam tum an kah lai ih puak lo, a leh hnu ih puakmi ruangah tualsungmi 119 an thi. Mi 309 in hriam an tuar, tiah UNICEF ih an tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hlan 2020 sung ram pumpi ah puakkuaimi vei 126 a um ih, mi 62 an thi, hriamtuar 147 an um, tiah theih a si. 2021 February thla ni 1 ihsin December thla tiang sungah bom le ralthuam tum puakkuai vei 161 a um ih, tualsungmi 86 an thi, hriamtuar 180 an um. 2022 January thla ihsin May thla tiangah vei 83 puakkuaimi a um ih, mi 33 an thi, hriamtuar 129 an um, tiah a tarlang. UNICEF in cazin a tarlangmi ah ralhrang pawl in ralthuam tum an kah ruangih puakkuaimi ihsin tualsungmi thi le hriamtuar an tel hrih lo, tiah a sim. A netabik ah ralhrang pawl in Myanmar ram ih British ram palai harsatnak an pek thu thannak kan nei ding. Myanmar ram thawn a pehparmi British ram palai Pete Vowles cu ralhrang pawl in harsatnak an pe ih Myanmar ram suahsan dingin an nor, tiah theih a si. Pete Vowles cun ralhrang pawl in Myanmar ram suahsan dingin harsatnak an pek ruangah a riahsia nain tharum hmang ralhrang pawl in anmah pompi dingin an nornak a thlun duh lo ruangah a lungawi thu a Twitter ah a tarlang a si. Ram palai dinhmun in Myanmar mipi thawn kekar tlang in kan bawm vivo ding, tiah a tarlang bet. British ram palai Pete Vowles hi 2021 July thla ni 23 ah Myanmar ram thawn pehpar in British ram palai ṭuanvo an pekmi a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khal ah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.